Ndai chapter 1, 1 to 14 ya nkau mi last week n lawm ai re ai majaw ya ndai hpe tsun dan ai ga, yaw chyi mi, summary sha tsun dan ai ga. Ndai Ehpesu ndai daw 1 to 14 na kaw gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju ngu ai subtitle hte re. Ndai kaw gaw, anhte hpa ni hpe tsun mat wa ta, ngang laika ka sara chyawm, kasa Pawlu re ngu hku na, ndau kadun ai hku sha tsun dat sana. Rai tim, main theme, yaw, ndai gaw main theme hpe sha, ndai hpe tsun mat na, ndai hpe chye da yang sha, anhte entire ndai Ephesian hpe anhte atsawm chye na na re ai majaw. Ndai gaw, Yesu Hkristu gaw hpan da rai yawng mayawng hpe, yaw, myi hte mu lu da, myi hte n mu lu da yawng lawm sai. Ndai yawng hkra hte hpe she, shi hte mung, Kawa Karai Kasang hte mung, bai mahku mara ya ai. Yaw, ndai galaw ai amu hpe, anhte ndai kaw mu lu ai. Hpa majaw ndai gaw grai ahkyak ai ta, ndai gaw hpa na theme re ta. Yaw, anhte hpa majaw Karai Kasang hte, anhte hpan da hkrum ai arai yawng mayawng daw hka mat ai ngu ai hpe gaw, anhte Genesis kaw hti na anhte chye na na sai ngu shadu ai. Yaw, yubak du shang wa ai, mahkra daw hka mat wa sai, rai tim gaw, ya gaw Hkristu hku nna arai yawng mayawng hte, mahkra shi hte mung, Kawa Karai Kasang hte mung, bai mahku mara lu na matu, reconciliation, ndai hpe shi bai galaw ya amu hpe anhte mu lu ai. Nambat lahkawng wa baw rai na, Hkristu gaw amyu baw sang shagu na masha ni hpe shi hkum nan hte langai hte langai shi a nawku hpung hta kahkyin gumdin shangun ai. Okay? Yaw, amyu baw sang ngu shaloi mungdan hpe tsun ai n re ai. Hpa ngu na, ndai gaw, amyu baw sang masha i, ndai Jinghpaw nga baw maru i, Zaiwa, anhte ni chyawm Kachin nga gaw yawng lawm ai nga gaw tsun ai. Rai tim ya, anhte Chyum laika nga yang pyi naw gaw, anhte, she, Zaiwa hku mung nga sai i, ya anhte Law hku nga ai i, kaga hku ni mung yawng nga. Ndai, hpa ngu na, nations nga shaloi gaw, ndai hpe tsun ai, ethnic i, ndai hpe tsun ai she re ngu Chyum laika na, anhte mungdan hku na hkum sa yu dat map hku na. Dai re ai majaw, ndai yawng hkra hte, Yesu shi hte langai sha rai na matu, ngu na nawku hpung kata hta, yaw, ndai gaw church hte seng ai hpe grai law ga anhte mu na, nawku hpung kata hta ma, anhte langai hte langai Hkristu hta anhte gaw kahkyin gumdin na, nang Law hku she Chyum laika hti sana nga na, anhte gaw i, tat tat Law hku sha nawku sana, Law chyu sha rai mat sana nga na, dai hku hpe tsun ai n re ai. Yaw, ya anhte ni Zaiwa hku lu sai, Zaiwa ni mung grai law re nga na, shanhte chyu nawku mat na, dai hpe tsun ai n re. Ya, nang hpa baw mi rai rai i, nang hpa baw ethnic group mi rai rai, anhte gaw Hkristu hta kahkyin gumdin let langai sha rai na, anhte gaw rau sha, shi hpe nawku daw jau na, okay, dai hpe tsun ai. Ndai amu hpe Yesu du sa wa na, shi hku na galaw lam hpe she ya na, kasa Pawlu gaw bai Ehpesu hpung masha ni hpe sang lang dan ai. Yaw, dai re ai majaw, hpa baw, ya anhte nawku hpung kaw nga yang gaw, mungdan masha n ga le i, masha ethnic laga grai hkum ai. I, rai timung, kalang kalang nga yang gaw, him la ma rang ngai gaw, Jinghpaw hku mahkawn dat ai i. Htaw Filipino wa mung, shi na ga hku gau manu yang mahkawn ai. Ndai Ukrainian wa mung, dai hku rai nga, rai timung, hpa baw re, anhte rau sha hkrum ai. Dai re ai majaw, nawku hpung kata hta amyu baw sang hkum let, Karai Kasang hpe nawku ai ngu gaw, sumsing mungdan ngu ai gaw kaning re, Karai Kasang a mungdan ngu gaw kaning re, amyu baw sang yawng hkra hkum let shi hpe i nawku daw jau ai, ga hkum let nawku daw jau ai shara re ai ngu hpe shingnip shingna madun dan ai, yaw, dai re ai. Dai re ai majaw, nawku hpung gaw amyu baw sang langai chyu sha rai yang, dai gaw Karai Kasang a mungdan na shingnip shingna hpe madun dan ai hte pyi n bung mat sai. Dai majaw, ndai gaw main theme, yaw, ndai Ehpesu ni gaw shagun dat ai laika gaw. Okay, ndai gaw ya hting na pat anhte tsun mat wa sai re ai majaw, ndai hpe gaw shalai kau sana, ga san ni ma anhte ni nga ai, ja gaw nga ai i, shawoi gaw hpang jahtum gaw di dai ni gaw ja gaw bang da, yaw, dai re ai majaw, Bible study re ai majaw, ndai shaga le i, conversation, discussion hku ma galaw ga ngaw. Kai taw, ya gaw dai ni, dai na, nanhte na matu gaw, 15 to 23. Dai re ai majaw, ndai daw gaw, anhte hpa baw hpe mu lu ta nga yang she, hkawhkam a daru magam atsam, yaw, power, ndai gaw hkawhkam ngu shaloi gaw, anhte ni gaw chye sai i, Chyum laika gaw nga yang gaw, Yesu Hkristu hpe tsun mayu ga, dai re ai majaw, ya anhte yu mat wa hku di ga. Kai, ndai chyum daw, ndai daw kaw gaw, ya anhte hpa baw hpe mu ta nga yang, nawku hpung gaw, Karai Kasang a daru magam atsam hte galaw ai amu, amu magam she re, nang gaw typo byin mat nga, amu magam ni hte Yesu Hkristu hta lu la ai manu dan ai kumhpa a lam ni hpe sung sung chye na hkra akyu hpyi ya. Ya kasa Pawlu gaw, ya ting na bat ma tsun ai kaw gaw lawm sai i, ndai shi shagun dat ai laika re, shi kadai re ngu hpe ma shi gaw atsawm sha tsun dan re, shi gaw kasa nan re i, sharin shara, shara masu ni mung gai nga re majaw, shi gaw Yesu Hkristu hte nan hkrum ai, Yesu Hkristu e Karai Kasang a kasa majing re lam hpe shi tsun ai hpe ma tsun sai, ya ndai gaw shi gaw ndai Ehpesu Hpung masha ni a matu shi gaw sharin ya tsun dan ai hta sha n-ga na shi akyu hpyi ya, ya dai ni anhte hpung magam gun ni, hpung masha ni a matu, kaga yawng a matu akyu hpyi ya, ya ndai shi akyu hpyi ya gaw mying gaw hpa baw re, Karai Kasang a power ngu ga le, i, Jinghpaw hku gaw ndai daru magam atsam hte galaw ai amu magam mahkra Yesu Hkristu hta galaw ai, ndai in Christ le i, ndai gaw galaw ai amu magam mahkra hpe she, gade manu dan ai kumhpa ni re hpe anhte lu la ngu hpe, anhte chye na na matu, yaw, anhte na anhte ndai yu yu shinggyim natural person nga baw le i, ni jahtam gaw kachyi pyi n chye na, ya gaw anhte spiritual person rai sai, rai timung, anhte ni gaw wenyi hta naw n kung kyang ai ngu ga, ma kaji naw re naw n kung kyang ai nga yang jahtam gaw, Karai Kasang galaw ai amu ni hpe anhte sung sung chye na na matu, anhte ni gaw, anhte na atsam hte sha n mai byin ai. Dai majaw, shi nan bai hpaw hpyan dan ra, shi nan anhte hpe karum ya ra. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, ndai hpe nanhte hpung masha ni chye na ra ai, chye na shangun mayu majaw, akyu hpyi ya let shi gaw tsun dan ai. Ya nang gaw background hpe ma kachyi mi tsun da ai. Ya Ehpesu ngu loi, kasa Pawlu na aten hta Ehpesu mare ngu gaw, grai n-gun ja ai, yawng ngut na she shanhte ni gaw ndai e sut su ai, shanhte Roma Emperor na ndai npu kaw rai nga i, shanhte ni ngut na ndai kaw shanhte Aegean ngu ai panglai ntsa na sanghpaw daru kaba re ai, dai majaw yawng hkra hte i, dai kaw hpa baw ta, kung toi yi ngu na i, grai ahkyak ai shara re ai, hpaga yum ga galaw ai shara re ai, ya dai ni na aten hta mung, dai majaw panglai hpe madu ani she mungkan hpe madu nga re gaw, i, ngut na dai panglai hkinggau hkan e ndai i, ya jahtam gaw hpyen masa hku, tsi pwa yi hku, dai hpa ni rai na rai nga ai, kasa Pawlu aten hta Ehpesu mare kaw mung, yaw, ngut na she dai kaw hpara shaje hpe nawku ai kaw gaw, ndai goddess Artemis nga nga i, nang gaw Jinghpaw hku chyawm Artemi nga, ndai goddess num, dai wa hpe nawku na she, dai gaw seven wonders of the world nga baw i, mungkan gaw grai hkam ai ngu hku na she, shi a nawku htingnu de masha ni gaw sa nawku ai, sa yu na grai re ai shara rai nga. Tsun ga nga gaw, dai ni anhte Myen mung hte bung ai, ya Myen mung ngang shinggan de pru dat jang, anhte law malawng a baw hpe mu lu ma. Hpara e, ndai Bukta hpara ni hkrai sha re ai, ngut na zeti pahtu e, dai ni chyu sha anhte kaw gaw pru dat ai hte, dai ni chyu tup rai nga, anhte shinggan kaw gaw. Rai yang anhte ni gaw hka, Karai Kasang hpe nawku ngu gaw, Myen mung kaw gaw percentage gaw, moi hkan e 5% nga ya mung nan nan re kun i, statistic galaw yang 7 daram du wa sai kun, gara hku kun gaw n chye sai, bai galaw ra kun. Tsun mayu gaw, anhte hte bung ai, yaw, shi na situation gaw. Dai majaw anhte ndai hpe hti yang shinggan de gaw, ndai hku re ai ngu na i, myin yawng dat mai ngu ga le, Ehpesu hpung masha ni, dai gaw shanhte n law ai, dai gaw rai na nawku taw. Yaw, kai taw 15 to 23 re majaw ndai hpe hti hku galaw ga, kai maroi langai hti yu ga taw, apan 15, 16, nang kaw ma ka ta. Jinghpaw hku i, Myen hku i? Gara hku hti tim mai, anhte yu ni gaw Jinghpaw hku yu, nang hti wa gaw Myen hku hti. ထို့ကြောင့် သင်တို့သည် သခင်ယေရှုကို ယုံကြည်ခြင်းနှင့် သန့်ရှင်းသူအပေါင်းတို့ကို ချစ်ခြင်းအကြောင်းကို ငါသည် ကြားပြီးလျှင်၊ သင်တို့ကို အကြောင်းပြု၍ ကျေးဇူးတော်ကို အစဉ်မပြတ် ချီးမွမ်းလျက်၊ သင်တို့အဘို့အလိုငှာ ဆုတောင်းပတ္ထနာပြုလျက်နေ၏။ Okay, thank you. Kai taw, ya ndai 15 hte 16 chyawm e gaw, kasa Pawlu i, shanhte a matu akyu hpyi ya ai, Yesu hta e mung chyoi pra ai ni yawng, ya ting tsun sai yaw, Yesu Hkristu hta anhte yawng hkra hte gaw chyoi pra ai ni rai sai. Yaw, ga shaka dingsa hte n bung sai. Ga shaka dingsa kaw nga yang gaw, anhte ni tabernacle kata de i shang nna, Karai Kasang kaw wan na hkungga nawng na nga yang mung, chyoi pra ai, hkinjawng ni, i, ngut na hkinjawng agyi laning mi hta kalang mi, dai hku sha she mai shang ai. Dai re ai majaw, ndai kaga masha ni, i, yu yu masha ni, Yuda masha ni nga yang gaw, shanhte ndai hkinjawng ni kaw sa nna she hkungga nawng ya na matu ni hpe galaw i, dai hku ni galaw ra. Ya ndai ga shaka ningnan kaw nga yang gaw, grau nna, Hpita kaw yu yang maw, anhte ni yawng hkra hte gaw, chyoi pra ai hkinjawng ni rai sai nga, yaw, dai hpe chyum mungga hta tsun da, tsun mayu gaw, anhte ni nan rai sai hkungga nawng ya. Yaw, dai majaw, ndai kasa Pawlu ka kaw sha, Roma laika kaw nga yang gaw, a baw tsun na, hkrung ai hkungga. Yaw, anhte gaw living sacrifice, anhte nan rai ra. Anhte nan hkinjawng, anhte nan mung sacrifice, yaw, nang anhte hkum hpe nan mung anhte gaw hkrung ai hkungga hku anhte nawng ya. Ya nang gaw kasa Pawlu gaw, dai majaw, shi a ndai Ehpesu hpung sha ni hpe tsun ai le, chyoi pra ai ni yawng nga na tsun ai. Nanhte nan priest rai sai, okay? Yaw, ndai hpung up ni, hpung sara ni sha n re ai, anhte kamsham sai nga ni yawng. Dai majaw shi gaw, chyoi pra ai ni ngu hku na address galaw ai, yaw. Ngut na she, nang ndai gaw, nye a akyu hpyi ai hta nanhte hpe adum nga let, nanhte a lam shakawn kungdawn na nsim nsa rai nga nngai da. Ya ndai gaw, kasa Pawlu na atu ngu ga le, yaw, shi kaw na example, anhte hpung magam gun ni, ya nanhte tai na ni, i tai taw sai ni, anhte la na gaw, galoi mung hpung masha ni a matu akyu hpyi ya. Okay? Galoi mung mai byin yang gaw mying gang na akyu hpyi ya. Yaw, majaw anhte ni kalang kalang nga, akyu hpyi ya na, yaw, nga na, nta du hte dum pyi n dum sai i. E, dai baw n re. Kyu hpyi ya na ngang kaja nan ka na nan kyu hpyi ya i, ka hkra hkra n ra yang mung, dum ai nga yang mung, anhte ni gaw kyu hpyi ya na grai hkyak ai. Anhte kasa Pawlu kaw na example kaba gaw dai ma re yaw, ndai ya shi gaw laika shagun ai, kyu hpyi myit dum ai, ndai church ni hpe church planting galaw da sai nga na, ndai nawku hpung ni i, ndai hpe hpa ngu na plan, ndai ayai da n re le i, shi galoi mung take care galaw taw nga. Okay, ngu na mi yat tsun sai hte maren, ndai Ehpesu ngu ndai gaw Roman i shanhte ni a lawu kaw re ai, Roma ni a hkawhkam lawu kaw re ai, dai i, dai hpe ma anhte ni shingran mu ga, rai na she, ya nang gaw ga san langai mi hpe, ma nang gaw ka gaw ka da nga yaw. Hpa majaw, Pawlu gaw kabu chyeju shakawn ai rai, ya nang gaw mi yat sha hti mat wa, 15 hte 16 kaw sha yu ai shaloi, hpa majaw kasa Pawlu gaw chyeju shakawn ai, ndai, e, hpe mu lu ta ngu yaw. E, dai hpe ma ya ka da ga, question dai hpe ma ka da na, ya hkring jawm htai hku di ga, ndai 10, 15, 16 gaw, yaw, hpa majaw kasa Pawlu shi chyeju shakawn nga ta. Kai taw 17 hte 18. Marai langai mi bai hti yu ga i, kadai hti na rai? Bai hti dat na yaw. Alright, hti. Anhte a Madu Yesu Hkristu a Karai Kasang ngu ai hpung shingkang a Kawa gaw, shi hkum nan hpe chye chyang lu mu ga, hpaji byeng-ya hte shingran shapraw ai Wenyi nanhte hpe jaw ya u ga hte, shi shaga la ai a jaw e, myit mada shara gaw gade wa kaba nga ai mung, n taw n tsang ai hpung shingkang rawng ai, shi a sali wunli gaw, chyoi pra ai ni hta e gade wa kaba nga ai mung, kamsham nga ai anhte hta e shi a nachying galu kaba htum ai atsam gaw gade wa galu kaba nga ai mung. Okay, dai gaw naw stop da ga, yaw, ndai gaw htum hkra gaw n rai shi, Jinghpaw hku gaw, rai tim dai naw stop da ga. Okay, ya nang gaw ngai notes ka da re majaw, ndai hpe yu na matu. Okay, ya nang ndai gaw ngai underline galaw da, Madu Yesu Hkristu a Karai Kasang ngu ai hpung shingkang a Kawa gaw nga na tsun ai. Yaw, ya nang ndai gaw, hpa baw hpe madun da hpe ma anhte mu lu ta nga, Madu Yesu Hkristu a Karai Kasang nga, Yesu gaw Karai Kasang n re ai zawn zawn bai nga wa, dai hpe tsun ai n re ai. Yaw, main gaw Yesu Hkristu masha hkum shan sa dagraw ai, Yesu gaw fully man ma re ngu hpe tsun ai. Yaw, ya nang gaw, hpa majaw nga ya nang gaw lawm ai nkau mi, Yesu Hkristu nga shaloi, kasa Pawlu a laika 13 hpe anhte hti ai shaloi, anhte gaw, i, dai hpe atsawm sha mu lu chyalu re, especially gaw, yaw, Colossian gaw, Colossian gaw, yaw, nang Ehpesu gaw ma re. Ndai theological term hte jaw hku nga gaw, fully man, fully God, masha hpring tup ngu ga le, i Jinghpaw hku, garai hpring tup. Yaw, Dai hpe tsun mayu ga, ngu na she, ndai Yesu Hkristu shi hkum nang nan hpe yaw chye chyang lu mu ga, hpaji byeng ya hte shingran shapraw ai Wenyi nanhte hpe jaw ya u ga, da. Ndai shi a kyu hpyi ga yaw, ndai ni gaw, dai majaw Jinghpaw hku kaw na matut manoi rai mat wa. Kasa Pawlu kyu hpyi ya taw nga, hpa baw re, chyoi pra ai Wenyi. Shi a bungli galaw, ya nang gaw, ndai Ehpesu laika gaw, Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi, masum rai tim langai. Karai Kasang ngu loi anhte ni gaw, galoi mung Triune God, ya dai ni anhte Protestant ni, i, nga yang stam grau na, Triune God hpe tsun ai, yaw, Karai Kasang nga loi. Ya nang gaw ma shi gaw, Madu Yesu nga ma nang gaw lawm ai, Kawa Karai Kasang mung lawm sai ngu na, Chyoi Pra ai Wenyi. Chyoi Pra ai Wenyi hku she ndai hpaji byeng ya hte, yaw, shingran shapraw ai. Revelation Karai Kasang jaw ya, hpaw hpyan dan ai ni, ngu na ndai hpaji byeng ya mahkra hpe, Chyoi Pra Wenyi Karai she anhte ni hpe jaw ya lu ai. Dai re ai majaw, mi tsun ai hte maren anhte ni i, ndai baby believers naw rai na, shing n rai mung i, kachyi mi lam chye hkawm wa nga timung n kungshi le. Karai Kasang a mungga gaw hkrung ai, sung ai re ai majaw, ndai mahkra hpe lu krawk shaw la na matu ngu gaw, anhte na atsam hte gara hku mung n mai byin ai hpe, Kasa Pawlu chye ai. Dai re ai majaw shi gaw, Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang she anhte hpe dai ni hpaw hpyan dan na matu, alright? Ngu na ndai hpaji byeng ya nga ga si ma yaw, anhte Chyum laika gaw dai mu shagu ya hten gaw ngai tsun sai. Mungkan ga na hpaji hpe tsun ai n re ai, ngu sai yaw. Hpa majaw ta nga yang, mungkan ga na hpaji gaw, wenyi asi n shapraw ya, ntsa na hpaji byeng ya, Karai Kasang chyu sha jaw ya lu ai. Okay? Dai majaw ya ngai gaw tsun ai, nye kasha ni matu kyu hpyi yang byin ngai gaw, Karai Kasang e hpaji byeng ya jaw ya rit sha ngai n hpyi mat sai, ngu i, gaina sai le. Karai Kasang chyu sha jaw ya lu ai ntsa kaw na hpaji byeng ya, yaw, ntsa kaw na hpaji byeng ya hpe she hpyi e. Hpa majaw, dai hpe lu la yang gaw, mahkra mungkan ga na gaw alu lu lawm mat sai. Yaw, seek ye first the kingdom of God nga hpa. Karai Kasang hpe shawng tam u rai yang, mahkra hpe jaw ya na nga hpa. Dai majaw, Karai Kasang hpe lu la sai nga, nga mai gaw, dai gaw alu lu yawng lawm mat wa sai. Dai majaw, ndai hpaji byeng ya ngu ai shaloi gaw, Karai Kasang kaw na jaw ya ai hpaji byeng ya. Rai tim, dai hpe anhte ni chye chyang lu na matu gaw, Karai Kasang shi sha bai anhte hpe mai galaw ya, hpaw hpyan dan ya lu ai. Dai majaw ya ndai Karai Kasang hte seng ai, grau nna ndai Karai a mungga ni nga yang satam, shi hpaw hpyan dan ra. Dai majaw Chyoi Pra ai Wenyi ndai hpe jaw ya u, kasa Pawlu gaw kyu hpyi taw nga. Alright, ndai 18 gaw, 18 kaw na hpe gaw, ya nang kaw ngai notes ka da. Chyoi pra ai Wenyi hku nna, Hkristan ni hpe Karai Kasang a mungga hte shi a hkye hkrang la ai lam hpe sung sung chye na hkra, anhte pyi n chye ai hku bungli galaw ai hpe shi tsun ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte kamsham ai ni a kata hta shi bungli galaw ya na matu. Alright? Dai hpe shi akyu hpyi ya nga ai. Yaw, hpa majaw, anhte ni ndai hpa ngu na spiritual person rai sai. Chyoi pra Yesu hpe kamsham ai kaw na, anhte ni gaw Chyoi pra Wenyi shanu le anhte gaw spiritual person rai mat sai. Ndai hpe ma ya she shang ai ni, yaw, ndai hpe atsawm chye da ga. Natural person nga, kasa Pawlu shi a i ga hku tsun ga ngang, Chyum laika Jinghpaw, Chyum laika kaw gaw mi na ta naw re ai masha nga, yaw. Natural person ngu gaw, kanu a hkritung na sha naw shangai ai, mi na ta sha naw re ai, tsun mayu gaw, yubak masha sha naw re ngu hpe tsun ai. Dai ni gaw group mi, okay, mungkan ga gaw. Ngu na anhte Yesu hpe kamsham sai nga ai ni gaw, Chyoi pra ai Wenyi shanu sai. Dai ni gaw she Chyoi pra ai Wenyi shanu ai. Dai majaw anhte hpe gaw hpa nga, spiritual person nga yaw. Dai ni hpe wenyi masha nga. Dai hpe anhte ni atsawm sha ginhka na chye da ga ya, anhte Chyum laika Bible study galaw mat wa yang. Hpa majaw, dai ni anhte nkau mi i, Chyum laika grai hti dung taw yang, akyu grai hpyi taw yang, nawku jawng sa yang sha wenyi masha shadu ai. No, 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 no. Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni yawng, yaw, yawng hkra hte gaw, Chyoi pra ai Wenyi shanu ai re ai majaw, ma mi rai rai, yaw, a masha kaba wa mi rai rai, yawng hkra hte wenyi masha rai sai. Dai majaw mung, kasa Pawlu gaw hpa tsun ai re, ndai Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika gaw, anhte ni gaw the temple of God, i, chyoi pra ai nawku htingnu re nga na, dai majaw anhte ni gaw chyoi pra na matu shi galoi ma dai hpe shadum taw nga. Alright? Ya nang kaw ma chyoi pra ai wenyi karum ya re, chyoi pra ai wenyi karum ya yang she mung, anhte gaw nang kaw hpan masum, nang kaw ngai ABC ngu na nang kaw di da. Hpa baw hpe anhte ni lu la na, chye na na, myit mada shara gaw gade wa kaba nga ai. Anhte a hope, yaw, gade daram kaba ai chyeju hpe anhte lu la da. Ndai hpe n kamsham ai ni n lu lu, natural person ngu gaw, mungkan hta gaw masha namyu sha nga ai. Natural person, Karai Kasang hpe n kamsham ai, Yesu hpe n nawku ai ni, group mi hte spiritual person ngu ai, wenyi masha, Hkristan ni ngu ga le i, believers ni. Yaw, namyu sha nga ai, ndai, nang Yesu hpe kamsham nawku ai rai yang rai na, Hkristan rai yang rai na, n rai yang n rai na, dai sha re, alright? Dai majaw, Hkristan n re ni gaw ndai myit mada shara n nga ai. Dai re majaw ma, anhte ni gaw, hpa baw byin ta nga ndai Karai Kasang hpe n kamsham ai ni, ngut na she ya dai ni anhte i, Karai Kasang hpe kamsham sai gaw nga tim, Karai Kasang a mungga hpe n chye na, anhte lu la da, myit mada shara ngu, gade kaba ai chyeju re ngu hpe n chye na, i, Bible study mung anhte n galaw yang gaw, grau ma n chye na le i. Dai hku rai sa i ngang she, grai myit ru jam jau, myit chyum shoi chyum hkrum mat yang wa she, tinang chyu sha re zawn nga, nkau mi gaw, dinghku rai na, amyu myu galaw wa i, tinang hkum tinang hpe pyi naw gaw, tsun mayu gaw dai baw ni byin wa. Rai timung, kasa Pawlu kyu hpyi ya taw gaw, ndai hpe anhte chye na na matu, ndai gade sung ai, gade kaba ai ngu ai hpe, yaw, anhte myit mada shara, Yesu Hkristu hta anhte lu la da ai myit mada shara gaw, htawm hpang na matu sha n re, ya kaw na hpang taw sai. Ya nang ndai mungkan ga kaw nga taw kaw na pyi naw gaw, anhte asak hkrun lam hta, anhte ni gaw, ngai chyu sha n re ai, yaw, Hkristu hta, shi gaw galoi mung ngai hte rau re, anhte a myit mada shara mahkra gaw shi hta re ngu hpe, ndai gade kaba ngu hpe, ndai chye na na matu da, yaw, ndai hpe nang chye na sai i, ngai chye na sai i. Our hope is in the Lord, okay? Not because of what we have done, but because of what Jesus has done on the cross. Dai hpe wa dai ni anhte yawng hkra tsawm n chye na taw, ai majaw nang kaw kyu hpyi ya taw, majaw anhte ma kyu hpyi ya ga, kaga ni, anhte dum nta masha ni chye na na matu, nang gaw bi, hpa baw hpe shi tsun ai, sali wunli gaw, chyoi pra ai ni hta e gade wa kaba nga ai hpe mung, blessing, okay? Ya ndai blessing ngu ai shaloi gaw, hkye hkrang la ai, yaw, chyeju, ming gaw dai hpe tsun ai. Dai ni anhte ni Karai Kasang a family lu tai ai. Ngut na she, Karai Kasang kaw na Yesu Hkristu hku hkye hkrang la ai chyeju ngu ai ndai sali wunli blessing hpe lu la, gade kaba ai ngu ai hpe anhte chye na na matu. Alright? Yaw, ndai sali wunli gade kaba hpe anhte ni chye na nga kun? Ndai anhte sali wunli nga yang anhte ni, ye, myi hte mu lu ai dum nta ni, mungkan ga na hpaji jawng lung na i, hpaji boi degree taw, science hku ngu ga le, PhD ni lu, dai hpe tsun taw nga ai n re ai. Ndai gaw, hkye hkrang la ai chyeju Yesu Hkristu hku anhte lu la da, ndai hta kaba ai sali wunli blessing mungkan hta n nga sai. Ndai gaw, core ngu ga le i, mungkan masha yawng nga matu, ndai gaw main shaman chyeju rai sai, kaba dik htum. Ya chapter 2 kaw nga anhte mu na, gara hku na she anhte lu la ai, anhte ma chye chyalu re, yaw. Ndai gaw, by grace through faith. Chyeju hte sha kumhpa hku lu la da, anhte kadai mung gade shakut tim n lu ai. Okay, ndai re ai majaw, ndai sali wunli gaw gade kaba hpe anhte chye na na matu, ngu na si, shi a nachying galu kaba htum ai atsam gaw, gade wa galu kaba nga ai mung da, Jinghpaw hku gaw gaw ndai galu kaba nga nga hpe i gai nan nang gaw, nang, ya nang gaw yu yu, htap hte htap i lang hte lang repeatedly anhte mu lu ai. Shi a nachying galu kaba htum ai atsam ngu hpa baw hpe tsun ai. The power of God. Alright? Ndai Karai Kasang a power ngu dat ai shaloi, anhte na atsam hte equate hkum sa galaw, hkum sa shabung dat. Anhte lu galaw atsam hku she kalang kalang Karai Kasang hpe shingdaw dat na i, Karai Kasang mung n lu galaw sam sai nga baw le i, dai hku ni myit wa wa re. No. Ga shaka dingsa hti yang sa htam yaw, ya ngai gaw dai hpe ma, ya nang gaw mungga tsun taw re majaw, ya naw tsun dat na. Ga shadawn, ya ndai Israela masha ni, shanhte ni a history kaw yu dat jang, yaw dai gaw, mungkan na masha ni a history nan mung rai sai, yu dat jang, Gara hku she shanhte ni Egutu mung na shanhte lawt pru wa, with the power of God. Gara hku shanhte Hkanan mung de shang wa, with the power of God. Joshua woi shang wa n re lu? Yaw, Karai Kasang shi she woi shang wa lam ni hpe tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang a atsam hpe ta, nachying da, yaw, Jinghpaw hku kaw gaw ndai gai nan sung ai, yaw, nachying galu kaba htum ai atsam ngu ai. Karai Kasang a nachying galu kaba ai atsam hte she Israela masha ni Hkanan mung de du shang wa ai. Shi a atsam a shiga hpe na ai shaloi da, kaga pagan worshipper ni, kaga tara maigan ni, Karai Kasang Israela masha ni hpe mauhpa i, nawng hkyeng hka hpe jahkyet kau na woi di wa, Yawdan hka hpe nachyan koi kau na i woi shang wa ni hpe na ai shaloi she, shanhte ni gaw shiga na hte pyi, Jinghpaw hku kaw gaw she gari mat ai nga re yaw, Yawshu laika gaw shanhte she gari mat ai nga. Dai majaw, dai ni anhte ndai nachying galu kaba ai Karai Kasang a ndai power, shi a atsam hpe anhte chye na i, nang ngai chye na i, nang hte ngai anhte yawng hpe ningsin, yubak ningsin sha n re, kaja nan sin ai, mahkra asin chyip nga kaw na nhtoi de anhte ni hpe woi shang wa ai Karai a atsam, ndai hpe anhte n chye na na hpe kasa Pawlu grai tsang ai. Dai majaw, Ehpesu hpung sha ni chye na na matu, dai ni anhte chye na na matu, shi ndai hpe akyu hpyi ya nga. Yaw, grau nna ndai 18 kaw gaw, ndai masum hpe ya ngai nang kaw tsun tawn da. Yaw, ndai hpe chye na na matu, da, shi akyu hpyi ya nga ai. Gai ya, bai matut ga. Question ndai hpe ma ka da ga, ya hkre anhte bai tsun ai. Ehpesu hpung masha ni a matu, hpa baw akyu hpyi ra lam hpe kasa Pawlu hpyi nem nga ai rai. Okay? Answer gaw ngai pyi tsun kau ngut sai yaw. Hpung masha ni a matu, hpa baw akyu hpyi ra lam hpe kasa Pawlu hpyi nem nga ai rai. Okay? Nna, next question gaw, kasa Pawlu tsun ai hku nga yang, anhte gaw Karai Kasang hpe chye chyap magang, hpaji byeng ya lu magang rai nga ai. Yesu Hkristu hpe chye chyap ai a marang e, anhte a ningmu ni gara hku shai wa a ta? Okay? Karai Kasang hpe chye magang she, anhte gaw hpaji byeng ya mung lu magang re ai. Wisdom from above. The wisdom that only come from the Lord, okay? Rang gaw, dai ni anhte nang ngai Yesu hpe chye chyap ai a marang e, anhte a ningmu ni, hpa hpe mung masa hpe mu ai ningmu, i, hpaji hpe anhte ni hkaja ai a ningmu, alright? Ndai sut paga ga ai kaw anhte a ningmu ni, yaw, hpa mung le, anhte myi hte mu lu ai yawng hkra hpe anhte mu ai ningmu ni, gara hku shai ai, shai sa ta, nan nan sha re i, anhte ni shai nga sa ni, ya hkring bai anhte dai hpe tsun ga. Gai taw, 19 to 21 marai langai bai hti ga. Hpa rai ma naw? Dai yu, apan chyu myit su taw nga yaw. Gai taw hti. 20, 20, 21 i sa. Yes. Oh, 19, 20, 20. ယုံကြည်သောငါတို့၌ ပြတော်မူသော အလွန်ကြီးလှစွာသော တန်ခိုးတော်ကား အဘယ်မျှလောက်ကြီးသည်ကို၎င်း၊ သင်တို့သည် သိစေခြင်းငှာ သင်တို့၏ ဉာဏ်မျက်စိကို လင်းစေပါမည်အကြောင်း ဆုတောင်းပတ္ထနာပြု၏။ ထိုတန်ခိုးတော်ကား ခရစ်တော်ကို သေခြင်းမှ ထမြောက်စေတော်မူ၍၊ ခရစ်တော်၌ ပြုပြင်သော မဟာတန်ခိုးအာနုဘော်အရှိန်ကဲ့သို့ ဖြစ်၏။ ခပ်သိမ်းသော အထွတ်အမြတ်၊ အာဏာစက်၊ တန်ခိုး၊ အစိုးရခြင်းမှစ၍ ယခုဘဝ၊ နောင်ဘဝ၌ ခေါ်ဝေါ်သမုတ်သော ဘွဲ့နာမအလုံးစုံတို့အထက်၊ ကောင်းကင်အရပ်၌ မိမိလက်ျာတော်ဘက်မှာ အလွန်မြင့်မြတ်သောနေရာကို ခရစ်တော်အား ပေးတော်မူ၍ Okay, thank you. Gai, ya nang ndai kaw mung, hpa baw hpe anhte ni mu lu ta, ya ngai underline da gaw, yaw, nanhte chye na lu myit ga, nanhte a kraw lawang na myi gaw da, yaw, kraw lawang na myi da, yaw, nhtoi san wa mali ga, da, nhtoi san wa mali ga. Ya, dai ni anhte yawng hkra hte, wenyi masha tai sai nga hte, kalang ta wenyi myi wa i, yawng hpaw mat na Chyum laika ting hpe anhte i, yawng chye na mat wa gaw, kadai mung n nga, okay? Anhte wenyi masha tai Yesu hpe kamsham sai nga loi gaw, baby sha naw re, ningnan shangai nga nga. Dai majaw anhte Yawhan laika hpe anhte study galaw ngut sai, Nikodi hte hkrum ai shaloi Yesu a baw nga dai majaw, "You must be born again." Re n re i, Hparishe pyi re Nikodi gaw, Israela, Yuda masha ni a matu shara kaba rai nga, dai ni na hku tsun ga nga yang gaw. Rai timung, no, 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 nang shara kaba re ai hte nang yawng chye mat ai, n re ai, hpa baw re, wenyi hta ningnan naw shangai ra ai nga. Ai na, Nikodi hpa baw re ai. Ya nanhte hpe i kalang mi bai moi, anhte sharin ai loi n lawm ai majaw, kanu a hkritung gaw ngai gara hku bai shang na, bai shangai wa na, shi shadu taw gaw ndai mungkan ga na hku sha myit taw nga, okay? No, Yesu tsun taw gaw hpa baw rai nga, n re ai, wenyi hte hka hta ningnan bai shangai na hpe tsun taw nga, wenyi hta spiritually born again. Ndai wenyi hta shangai gaw kadai sha lu galaw, Karai Kasang sha lu galaw ya, okay? Dai re ai majaw, Yesu hte nan jaw rai na, Nikodi myi man jaw mu tim pyi n chye na yaw. Naw shai taw ndai hku i, te te ne loi ni re, ndai hku naw byin taw nga. Dai majaw, anhte ni wenyi hta ningnan shangai ai shaloi gaw, ma nga sha naw re, ma nga sha naw re ai majaw, ndai nawku hpung kaw mung, dai hpe anhte chye da ra, ya nanhte hpung magam gun ai ni, nawku hpung kaw gun ai ni, a baw chye da ra, nawku jawng kaw sa ni, nawku jawng hte nawku hpung a n bung ai yaw, nawku jawng kaw gaw, hpa baw ngu na, kadai ni sa, masha hkum ai ngu sai, nawku jawng building yaw, asau ung kaw gaw, laban shani nga yang masha hkum ai, n re i, ya anhte kaw ngang gaw seekers nga tsun ai. Aw, Karai Kasang a lam, Yesu a lam chye mayu ai ni, i loi mi na, ga na she, atsawm sha grau chye mayu ni, seekers ni mung sa ai, nawku jawng de. Ngu na she, ya sha Hkristan i born again re ma chyakai ni mung sa, asak chyawm ai gaw kaba sai le i, shinggyim masha asak gaw kaba sai, rai timung, wenyi asak gaw ma chyakai ni mung sa ai, ram daw rai sai ni mung sa, kung kyang sai ni yawng kayau ai. Dai gaw nawku jawng, building kaw gaw yawng hpe anhte mu lu ai. Dai re ai majaw anhte, aw, nawku jawng kaw sa ni yawng hkra de gaw Hkristan rai sai ngu, anhte gaw automatically n mai myit la. Okay, dai gaw nawku jawng building. Nawku hpung gaw bai shai ai. Nawku hpung gaw kadai hpe tsun ai? Kamsham ai ni hpe tsun ai. Yaw, ma chyangai mi rai rai, ram daw mi rai rai, i, kung kyang sai ni mi rai, kamsham sai yawng hkra hte, dai gaw nawku hpung, nawku hpung ngu gaw church gaw masha hpe tsun ai. Yaw, dai majaw ya nang gaw Alum nawku hpung, yaw, Dau Sai, nang gaw Amyaw, Alung, yawng hkra hte Apan, nawku hpung anhte ni gaw yawng, mungkan ting gaw mung anhte gaw kamsham ai ni yawng hkra hpe, dai majaw Universal Church, i Catholic Church nga moi, dai gaw Catholic nga hta Universal Church hpe tsun ai he re, i Roman Catholic Church hpe tsun ai n re. Yawng kamsham ai ni gaw church nawku hpung. Yaw, dai majaw ya nang kaw kasa Pawlu gaw shanhte a matu akyu hpyi ya hte shanhte ni hpe tsun taw, nanhte a kraw lawang na myi, wenyi myi, htoi san wa mali ga. Okay? Anhte a wenyi myi ni atsawm sha grau htoi san wa nna, Karai a mungga rai nga, Karai Kasang a power, dai atsam hte galaw ai, Karai a power, mi tsun ai, nachying galu kaba ai atsam hte galaw ai, mahkra hpe anhte ni gaw mu chye na, sung sung mu chye na matu, grau nna gaw 20 kaw yu, Karai Kasang galaw ai amu ni kaw na, ya ngai nanhte hpe san na question hpe ngai bai htai kau hku bai rai sai. Kaba dik htum amu gaw, Hkristu hpe si mat ai ni kaw na sharawt la ai. Yaw, ndai atsam, the power of God kaw na, Hkristu hpe si mat ai ni kaw na sharawt la ai. Yaw, ndai ni hpe, nde a lachyum hpe nanhte sung sung chye na na matu, ngut na she, ndai sharawt la hkrum sai Yesu gaw, hpa baw re ta? Du magam, hkang ai ahkang, hpung dagu hte up ai aya lu ai nlang hte da. Ya shanhte ni gaw mi tsun sai hte maren background gaw Roma hkawhkam wa up hkang ai npu kaw nga ai mungdan ni, n ga le i, myu ni rai nga ai. Rai yang she, dinghku tsun dat yang, shanhte grai chye na loi ai. Yaw, aw, gade daram re na mungkan, myi hku anhte a ndai ningmu hku yu yang grai hkyik hkam sai ngu ai, kaning re ai hkawhkam ni mi rai rai mungkan hkawhkam hpung dagu aya lu ta, ya Myen mung hku yu ga nga yang gaw i, kaning re ai wunji chuk mi n nga, wunji mi n nga i, parliament kaw lawm ai n nga, hpa n nga tsun mayu gaw, hpyen, laknak lang ai ni mi rai rai, mungkan na anhte myi hte de a ntsa kaw, yaw, yawng a ntsa kaw nga ai, ndai hkrung sharawt dat hkrum ai Yesu Hkristu a atsam, shi gaw hkawhkam ni a hkawhkam, ngu nna nang kaw tsun ai, ndai aprat hte htawn hprang na aprat e mying lu ai shingteng amying nlang hte a ntsa e mung da, shi hpe shatsaw nna, sumsing lamu lahta tang hta shi a hkra maga e dung nga shangun da wu ai. Yesu Hkristu hpe tsun ai. Ndai aprat hte htawm hpang na aprat, mying lu malu, tsun mayu gaw, dai ni anhte grai rai sai ngu i, grai ahtin chyi e ngu ga le, mahkra, mahkra, mahkra ntsa e Yesu Hkristu shi nga sai, shi madaw, ya mi na subtitle na zawn i, hkawhkam a arawng aya, yaw hpung dagu arawng aya, daru magam mahkra hpe, Yesu Hkristu mahkra shi ndai hpe lu ai, shi she hkawhkam ni a hkawhkam re ai. Kawa Karai Kasang a hkra maga de dung nga shangun da wu ai da. Gai, ndai gaw ngai ma htai kau sai. Karai Kasang a daru magam hpa wa kaba bungli galaw ai lam hpe mungkan ting hta galoi mu lu a ta, da, galoi mu lu sai anhte. Alright, 22 to 23, laga langai mi bai hti ga, ndai hpang jahtum daw rai sai. Apan n re sha kaga langai mi hti ga. 22, 23. Hti na. Arai baw sumhpa hpe shi a lagaw npu e shi tawn da nu ai rai nna, yawng mayawng a baw tai na, dai Hpung kaw shi hpe jaw da wu ai. Dai Hpung gaw yawng mayawng hpe jahpring jasuk lu ai wa a hkum tsup ngu ai Hkristu a hkumhkrang rai nga ai. Alright, thank you. Ndai gaw yawng mayawng a baw tai na, arai baw sumhpa yawng shi a lagaw npu e. Ya ndai gaw anhte ni mi yat tsun mat wa hte maren, Yesu Hkristu hpe tsun ai ga. Yaw, Yesu Hkristu hpe tsun ai ga, ngu na ndai myihtoi ga mung, ndai gaw dik tup wa sai ngu ai hpe, nga manga mahkra arawng aya lu ai nda i, ndai hpa ngu na, all creations, hpan da hkrum ai arai yawng mayawng hpe tsun mayu ga, all creations. Hpan da hkrum ai arai yawng mayawng hkra de gaw, Yesu a lagaw npu kaw she rai mat wa sai. Yaw, shi hpung dagu aya mahkra shi hpe ap ya hpe hkrum sai. Ndai hpe gaw Mahte laika daw kaba 28 kaw mung hpang jahtum Yesu hpe i shi nan mung tsun ai. Nga manga authority mahkra shi hpe jaw ya sai da, Kawa Karai Kasang jaw ya na, shi gaw bai hpa di ai. Shi gaw bai shi sape ni hpe bai, dai authority hte she bai shangun dat ai amu galaw hpe anhte daw kaba 28 hta mu lu. Dai majaw nanhte pru sa mu, pru sa nna amyu baw sang yawng hkra hte hpe sape shatai mu, nga tsun ai. Yaw, Yesu shi gaw dai authority hte bai shi gaw shi a sape ni, shi gaw hkan nang ai ni i, ndai shi a grau nna gaw shi a sape ndai ni hpe shangun dat nna, amyu baw sang ni hpe shi a lam hpe tsun hkai dan na matu, Karai Kasang a lam hpe shi hpang de, Karai Kasang hpang de yawng hkra hte du wa na matu hpe, tsun dan na matu, hkaw tsun na matu, bai shangun ai, dai hpe ma anhte mu lu ai. Ndai 23 na ma ya nang ndai gaw, dai Hpung gaw yawng mayawng hpe jahpring shatup lu ai wa a hkum tsup ngu ai Hkristu a hkumhkrang rai nga ai da. Ya ndai hpe ma ndai Genesis de sa na chyi mi tsun na, Ewa gaw Adam a nra hta na nra, yaw, ngu na, ashan hta na ashan re ai zawn, num hte la hpe lahkawng rai tim langai sha re nga na Karai Kasang gaw masat ai, Genesis ningpawt ninghpang 2:23 kaw rai na re. Ndai gaw hpa tsun ai, lahkawng rai tim langai, dai re ai majaw, madu jan du wa nga shaloi ginhka n mai ai. Okay? Hkristan ni a hkungran poi nga shaloi gaw, dai majaw, laga yu yu n kamsham ai ni a hkungran poi hte grai shai ai yaw. Kaga n kamsham ai ni hkungran yang gaw, dai hkungran ai gaw maroi gade lawm ai rai. Hkungran ai gaw maroi gade lawm ai. Lahkawng re n re i, lata sha madun nu. Kadai lawm ai, num hte la re n re i, lahkawng sha lawm ai, n kamsham ai ni kaw gaw. Rai timung, Hkristan ni na hkungran poi kaw gaw maroi gade lawm ai. Rai tim nga lawm sai re ai majaw. Gade lawm ai rai. Hkristan hkungran poi kaw rang gade lawm ai. Ya nanhte hkungran wa na ni rai nga, re n re hka, hkungran sai ni gaw langai she lawm ai gaw. Hkungran wa na ni gade lawm ai shadu ai. Hkristan hkungran poi gaw nanhte dai chye da ra lu? Num hte la sha re. Masum, okay? Yes, jaw sai, yaw. Num ma, la ma, langai gaw kadai? Hkristu ma, okay? Hkristu up ai dinghku ngu gaw dai majaw tsun ai. Christian marriage is completely different from all other pagans' marriage. Yaw, ya nanhte hkungran ai nga shaloi gaw, dai majaw, ndai Triune God hpa, Hkristan hkungran poi gaw, num ma, la ma, Hkristu ma. Dai majaw, Hkristu up ai dinghku, gade e mung n jahka kau u ga, re n re i, hpung up wa tsun ai. Dai majaw, hpung up wa lawm ai n re yaw, Hkristu she re yaw, dai mung naw shut na, hpung up wa hkungran ya na, hpung up wa lawm ai bai shadu taw na. No, no, no. Dai majaw, galoi ma anhte dai hpe chye da ra. Dai majaw, kaga ni a marriage gaw amyu myu re ai. Rai tim, anhte Hkristan ni a marriage gaw num ma, la ma, Hkristu ma, Hkristu she up sai. Ya dai majaw, ya nang ndai kasa Pawlu gaw nawku hpung a lam hpe tsun nga. Nawku hpung gaw Hkristu a hpa nga nang gaw hkum zup ngu ai Hkristu a hkumhkrang da yaw. N hkum zup nga n tsun ai yaw, chyen mi, chyen mi ngu ai Hkristu a hkumhkrang nga ma n tsun ai yaw, ndai hpe nanhte hpe notice byin shangun mayu ai, perfect hpe tsun mayu ga, perfect, perfect byin ai Hkristu a hkum. Ya Adam yan Ewa lahkawng rai tim langai sha re ai zawn, ya nang gaw nawku hpung hpe tsun taw nga, nawku hpung Hkristu a hkumhkrang da yaw, Hkristu a hkumhkrang. Hkristu gaw baw, Hkristu a hkumhkrang. Dai majaw, ndai gaw lahkawng rai tim hpa baw rai na, langai sha re ai, alright? Hkristu up ai nawku hpung. Dai majaw, nawku hpung a kumla Hkristu up ai, n up ai, teng n teng kumla gaw baw rai na, nawku hpung kamsham ai ni hta kahkyin gumdin ai. Re n re shi kumla gaw kahkyin gumdin ai, shada tsawra hkat ai, mara raw ya, ndai wenyi si ni hpe dai kaw mu, nawku jawng kaw gaw n mu yaw, nawku jawng kaw gaw n kam n sham ai ni mung grai kayau ai majaw, nawku hpung kaw she lawm ai. Kalang bai tsun na, nawku hpung ngu gaw kamsham ai ni hpe tsun ai she re. Dai majaw, nawku hpung kaw gaw, shi a asi ni gaw, hpa baw re, wenyi asi ni, grau nna gaw kahkyin gumdin ai hte tsawra hkat ai, gali galaw ngu gaw, n nga daram yawm mat ai. Nang gaw Hkristu a hkum zup ai perfect body re ai majaw, Hkristu madaw up taw sai. Dai hte maren, Hkristan dinghku nga gaw mung hpa baw rai na, tsawra ai, re n re i, anhte lahkawng rai tim langai sha nga hpaw, nang gaw rang hka kahkyin gumdin ai tsawra mara raw ya, Hkristan dinghku hte laga ni a dinghku shai ai ngu ma dai re ai. Ya ndai hpe langai mi ma naw jat tsun na, anhte a hkungran ai shaloi ga shaka la ai, Hkristan dinghku ngu ai ga shaka la ai, yaw, re n re, anhte ga shaka la ai shaloi, anhte grai manu shadan ai. Yesu Hkristu Karai Kasang hta anhte gaw ga shaka la ai majaw, anhte grai manu shadan ai. Dai gaw, ya ndai Karai Kasang a kun dinghku nta masha anhte tai wa ai shaloi, anhte ni e yin la ai shaloi, n-gup ga hte tsun gara na, re ngai Yesu hpe nye a madu hku ngai kamsham sai, hkap la sai, dai hpe anhte gaw law malawng n-gup hte tsun gara chyawm hkalup hkam ai shaloi rai nga le i, dai shaloi madaw anhte gaw tsun gara nga mai aten hta chyawm kanu kawa ni man gaw rai yang rai na, nanhte hpung sara ni man gaw rai yang rai na, anhte ngai kamsham sai ngu na yin la, kamsham yin la hte nang gaw hpa baw rai na, na a yin la gaw genuine, tengman ai, yubak ngai gaw yubak masha re ngu hpe chye na nna, nang yin la na re ai genuine e repent byin ai re ai rai yang gaw, Chyoi pra ai wenyi shanu sai, nang gaw hkye hkrang la hkrum na Karai Kasang a masha rai sai, ngu ai dai kaw na rai nga, hkalup hkam ai ngu gaw, dai hpe bai, hpa baw ngu na, outwardly i, anhte masha law law a man e, anhte gaw gwi gwi bai sakse hkam ai, i, dai she re, hkalup hkam na hkye hkrang la hkrum ai n re yaw, hkye hkrang la hkrum ai majaw, ngai n kaya sai ngu na nang gaw hkalup hkam la ai, yawng a man e nang yin la ai tsun gara she re. Yaw, anhte gaw hkungran ai shaloi ga shaka la ai, ngu ai gaw, grai ahkyak da. Rai timung, dai hta grau ahkyak ai ga shaka gaw, Yesu Hkristu hpe anhte hkap la kamsham sai ngu yin la ai, e, dai rai sai, ngu na Karai Kasang a dum nta masha rai sai, nawku hpung ngu ai gaw anhte tai wa sai, anhte dai kaw lawm sai, Hkristu a hkumhkrang ngu gaw anhte ni lawm sai, e, ndai ga shaka gaw hkungran ga shaka hta grau ai yaw, ndai Hkristu a masha, Hkristu a dum nta masha tai na hpe anhte yin la, yubak yin la na, hkap la kamsham ai, ndai hpe chye na na matu, wora gaw shingnip shingna ngu she re, dinghku ngu hpe chye na na matu, Karai Kasang a dinghku ngu gaw gade daram perfect re. Karai Kasang a dinghku gaw kadai woi awn ai? Hkristu. Karai Kasang shi nan woi awn ai perfect family. Dai hpe chye na na matu she, mungkan ga ntsa family ngu ai unit hpe Karai Kasang gaw jaw da na, dai hte shawng anhte ni hpe madun dan ai, wora gade daram hkum zup ai ngu hpe madun ai. Mungkan ga na family hkungran ai, family hpang sai, re n re kasha lu ai. Ndai kaw gaw anhte ni ra rawng ai lam ni, naw nga rai nga, rai tim galoi hkum zup na, Hkristu up na, Hkristu nan up hkang ai dai kaw nga yang gaw, anhte hkum zup ngu ai kaw anhte lu la du wa sai. Dai hpe chye na na matu, yaw, ndai hte shawng anhte ni gaw hpang ai. Dai majaw nang gaw kasa Pawlu gaw, nawku hpung gaw Yesu Hkristu shi a hkum zup ngu ai hkumhkrang re ai da, dai hpe anhte ni dum chye da ga, dai na anhte a nawku hpung ni gaw ndai Hkristu up ai nawku hpung, Hkristu baw tai nawku hpung rai nga sai kun, anhte ni nan mung, ngu na, anhte a dinghku ni nan mung rai nga sai kun, dai hpe anhte bai dinglik yu na matu, grai rai sai, ndai daw gaw grai kadun ai hku rai sai, dai na gaw, dai gaw shangut da ga, ya ndai gaw second part hpe gaw ya nang gaw shangut da sai, ngu i, bat lahkawng reng she anhte ni bai matut na re, yawng hkra Chyum laika ma bai matut hti da rai na, jawm study galaw sung sung, kasa Pawlu tsun ai hte maren sung sung chye na hkra, anhte ni matut na bai study galaw da ga.